Les prés ont une odeur d'herbe verte et mouillée, un frais soleil pénètre en l'épaisseur des bois. Toute chose étincelle et la jeune feuillée et les nids palpitants s'éveillent à la fois. Les cours d'eau diligents aux pentes des collines ruissellent clairs et gais sur la mousse et le thym. Ils chantent au milieu des buissons d'aubépine avec le vent rieur et l'oiseau du matin. Les gazons sont tout pleins de voix harmonieuses. L'aubeuf est un tapis de perles au sentier et l'abeille qui tend les prochaines œilleuses suspend son aile d'or aux pâles églantiers. Sous les saules ployants, la vache lente et belle paît dans l'herbe abondante au bord des tièdes eaux. La joue n'a point encore courbé son cou rebelle, une rose vapeur emplit ses blonds naseaux. Et par-delà le fleuve, aux deux rives fleuries, qui vers l'horizon bleu coule à travers les prés, le taureau mugissant, roi fougueux des prairies, hume l'air qui l'enivre et bat ses flancs pourprés. La terre rit confuse à la vierge pareille qui d'un premier baiser frémit languissamment et son œil est humide et sa joue est vermeille et son âme a senti les lèvres de l'amant aux rougeurs voluptées de la terre ravie. Frissonnement des bois, souffle mystérieux, parfumez bien le cœur qui va goûter la vie. Trempez-le dans la paix et la fraîcheur des cieux. À cette eau tout baignée de larmes printanières, par essaims éperdus, ses songes envolés iront brûler leurs ailes aux ardentes lumières des étés sans ombrage et des désirs troublés. Alors inclinez-lui vos coupes de rosée aux fleurs de son printemps, aux beaux de ses beaux jours, et verse un flot de pourpre en son âme épuisée. Soleil, divin soleil de ses jeunes amours,